Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Stephen ò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Kv́mnøt tvrà taq nv̀mlat shvre wáshì yà ngì nø shvngø̀mré vdòng bø̀ngshv̀ng ráì we shvrúngshú vní gǿ taqkèní tiq gǿ í we Saint Stephen nø Gvray ò ìshøt kùngà rì zø̀ng nø vsvng rì dvhø̀ taq dàlv́m bv̀nlì rì gvzà wa ráà we gø íe. Myv̀n paqzí nvng kø̀mzøp nø shèr we nøt mvcø̀ ni Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì taq gvzà ni bø̀ngshv̀ng we tiq gǿ gø í yà ngì. Wedø paqzí nvng kø̀mzøp we tiq gǿ í rvt ang svng Grik dvcì kà shø̀n we Ju dvcì rìí ang svng mvnúr nø shvraq chaqlv́m dvpvt dvrá róng svng shvl yà ngà. Inìgø Saint Stephen angò mv́rdaq nø muqlàng dvzv́r dø shór ráì nø angmaq svng namaqò nvkàng nvkup maq døni shànshér pvlacè svng kadvgvp gø vtù we bv̀nlì èwànønge. Kàdvtutshú rìí dvki vrè we màhǿ mò we nvkup nvkàng maq kagǿ v̄le ma a lòe. Wekà tá bǿà kvt dvrá vjìrì shv̀mná mvgv̀r ráì nø shvngōshì lú ngì. Inìgø shànshér pvlacè nvng kø̀mzøp we Saint Stephen nø muqlàng svng kàngv́ngshì sórí vtà nò we taq èyv̀ngnøng muqlàng móngdv̀ng bǿngkà vtāná mì. Vsvng nø Gvray ang vbv̀ngpā taq rung we svng ngàí yv̀ngòe wa nø angí vtà nòe. Saint Stephen í vtà nò we dø angmaqí mvyà ngò we rvt angmaq nø vtvng kèní shv̀mná vsor lú ngì nø ang svng wamaq vtv́ng lap shø̄ lò nø lóngí wa mòe. Wekvt ang nø shaqmèí vkiq sórí Yesuá ngà pvlacè svng èlù bǿò wa nø vkiqe. Vrá nø Gvray kaq gø angmaqò vlíshì we mvràrì svng èchutnàò wa nø gø shaqmèí vkiq nø rø tnòe. Weyv́ngø ni Saint Stephen nø lvpat be yà ngì. Yadang svng dvzv́rrì lìga 7 tut 59 ciq kèní 60 ciq rì taq vrūshaq í we svng yv́ng lúnshìe. Mòngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà.